petit prince, j'ai compris peu à peu ainsi. Ta petite vie mélancolique, tu n'avais eu longtemps pour distraction que la de se coucher du soleil. J'ai appris de tels nouveaux. Le quotidien joue à mon temps. Quand tu m'as dit, j'aime bien le coucher de soleil. Allons voir un coucher de soleil. Mais il faut attendre. Attendre quoi? Attendre que le soleil se couche. tu as suppris d'abord, et puis tu as pris de toi-même, et toi m'a dit. Je me crois toujours chez moi. En effet, quand il est midi aux États-Unis, le soleil tout le monde laissait se coucher sur la France. Il suffirait de pouvoir aller en France une minute pour assister au coucher du soleil. Malheureusement, la France est bien trop éloignée. Mais sous ta si petite planète, il te suffisait de tirer ta tête de quelque part. Et tu regardais le crépuscule chaque fois que tu le désirais. En Dieu, j'ai vu le soleil se coucher 43 fois. Et un peu plus tard, tout aujourd'hui. Tu sais, quand on est d'éléments tristes, on aime le coucher du soleil. Les dieux de 43 fois tu étais donc tellement triste, mais le petit prince ne répondit pas. Ah, pequeño príncipe, así poco a poco fui comprendiendo tu sosegada vida melancólica. Durante mucho tiempo, su única distracción se había reducido a la suavidad de las puestas de sol. Me enteré de este nuevo detalle el cuarto día por la mañana, cuando me dijiste: Me gusta la puesta de sol. Vamos a ver una puesta de sol. Pero tenemos que esperar. ¿Esperar a qué? Esperar a que se ponga el sol. Al principio pareciste muy sorprendido, y luego te reíste de ti mismo y me dijiste: Siempre me creo en mi tierra. En efecto, cuando es mediodía en Estados Unidos, el sol, como todo el mundo sabe, se pone en Francia. Bastaría poder ir a Francia en un minuto para asistir a la puesta de sol. Por desgracia, Francia queda muy lejos. Pero a ti, en tu pequeño planeta, te bastaba correr tu silla unos pasos y mirabas el crepúsculo siempre que te apetecía. Un día vi ponerse el sol 43 veces. Un poco más tarde añadías: ¿Sabes? Cuando uno se encuentra tan triste, gustan las puestas de sol. ¿Tan triste estabas el día de las 43 veces? Pero el principito no respondió.